Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги Сунтаар сэлиэнньэтигэр кэлэн дьону сэргэни уста сылдьабыт, эр бэртэрин, оттон манна дьэ үлэлии-хамсыы олорор үлэ киһитэ, үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайына уонна оттон фермер, ол курдук удьуор фермердэр сыдьааннара Семенов Станислав Иванович диэн эр бэрдэ баар, ото кинини элбэхтэ эмиэ күөх экран көрбүт буолуохтааххыт. Онон дьэ бу Сунтаар улууһун оҕуруот аһынан хааччыйан, сүөһү ииттээн, тэнитэн, дьэ манна кэлэн дьэ барыта оҥоһуллан, таҥастанан тахсар хирэбит да бу. Оннук баһа. Онон дьэ дорообо. Дорообо. Станислав. Уонна бу оҕолору үлэлэтэр диэн үрдээх үчүгэй туохтаах бэйэтэ көрүүлээх-истиилээх уонна бу оҕолору үлэҕэ сыһыаран, кыра эрдэхтэриттэн сыһыаран бу эмиэ тыа хаһаайыстыбаларыгар сысталларын курдук да ас хантан кэлэрин билэллэрин курдук уонна тыа хаһаайыстыбанан эмиэ бэйэтин көлүөнэтин атын үүнэр көлүөнэни эмиэ сыһыарар курдук үлэлии хамсыы сылдьар. Онон дьэ Станислав дьэ билигин манна бу оҕуруот аһа кэлэн дьэ таҥастанан турар да. Аа, оҕолорум бу сайын аны туох сыахпыт бу өттө туох сортировочнай анна бурдуккутун бу таҥастыыбыт бу уолаттар моркуоптарын ыраастыыллар бүөкүл ыраастыыллар уонна итиннэ уже чистая зона киириэхпит манна холобур бу бастакы кылаастан онус кылааска оҕолор кэлэн манна үлэлииллэр билигин уопсайынан бу ахсыс уонна онус кылаас оҕолоро күүскэ кэлэн дьарыгыра сылдьаллар. Ону тугу оҕолоро диир буоллахха, бу холобур второй оскуола, агро оскуолалартан икки оҕо кэлэн үлэлии сылдьар. Аха, уонна бастакы нүөмэрдээхтэн биир оҕо баар, иккис сылын үлэлээтэ, уонна колледжтан биир оҕо баар. Оҕолорго ман мин оҕолору үлэлэтэрим диэн бу билигин эдэр ыччат үлэлээбэт буолла диэн элбэх киһиттэн истэбит. Мин холобур оннук чиэн буолбатах ыыһа дии аны холобур эдэр ыччаты билиим биһи бэйэбит үлэҕэ сыһыаран үөрэппэккэ сылдьыбыт. Холобур кырдьаҕастар кырыйдылар үлэлээбэт буоллулар эдэрдэрбит ээ эдэр оҕолору да үлэлээ оннук буолбата биһи бу көлүөнэ дьонноро биһи дьэ оҕолорбутун күүскэ эрчийиэхтэ ээ үөрэтиэхтээхпит үлэҕэ үөрэтиэхтээхпит барытын туох баар билиибитин оҕолорго сыһыарыахтаахпыт диэн политикаҕа киирэн дьэ хамсаа хамсааһын бара сылдьар тоҕо диэтэххэ билигин бу үлэлии сылдьар туохпунан барытын уопуттаан кэтээн көрөр буоллахпытынан биһи оҕолорбутун кытары үлэлэспэт эбиппит диэн түмүккэ кэлэн дьэ бу туохтаан хамсааһын баранар төрүттэрбит дьарыгын үйэтитии диэн Ол аата бу бурдук оҥорооһунун, игин бурдук үүннэрээһинин өрө тутан уонна бу холобур хүбүөкүлэ, морукуоп өттүгэр хараньыанньабытыгар аһар эрэйэ көрөбүт биһиги. Ол иһин ити бу сушеный өттүн игин тутуһан баран эрэбит күүскэ. Былырыыҥҥаттан ити чайбытын оҥорон аҕалаабыппыт. Быйыл улуус өттүттэн көмө көрүллэн сушильная шкафтар этэллэр, ол иһин уже суп нобуорбутугар баран эрэбит. Онон кыра-кыралаан туох кыалларынан көмө көрөн көмөлөһө олороллор. Онон дьэ бу итиччэ үчүгэй көмө көрүллүбүтүнэн мин бу оҕолорго хамнастаан күннээн күннэн төлөөн уже үлэ бара турар. Ол иһин бу оҕолор уже бэйэлэрэ көрдөһөн кэлэн дьэ күүскэ үлэлииллэр сыстан. Онон бу бэйэбит билиибитин оҕолорго иҥэрэр диэн улахан туох ба ситиһии буолар. Оннук ба. Онон бу оҕолор манна осуонан бу бурдук хайда оҥорооһунугар бастакы этапыттан ото бүтэһик туох ардылы оҥороллор манна холобур ити кэлииннэн уруккулуу туоҕунан Ячмень, урут ячмень үүннэрэн олорбуттар. Бу маннык кэлиигэ индиритэн, бу бытыгын индиритэ маннык. Олор бу Бүлүчээҥҥэ үүммүт ячмень бу. Бу бытыга буолла биһиэ хуорунаҕа аһара мэһэйдэһэр. Оннук ба. Бу биһиэ киирэн үчүгэйдик тааска киирэн барба бу бытык. Ол иһин бу уолаттар маны ыраастыы бу туоҕун. Мунна кыннахха үчүгэй бар түһэр ити туохтара. Онтон сиидэлээн ылаан дьэ. Э, онтон ити вентилятор гүддэрэбит. Э, вентилятор Вентилятор гүддэрэбит. Онтон бу хиидэҕэ Отон, барар. отон ыраастыр курдук дьэ. Аа, отон ыраастыр курдук хиидэ. Улахан эмэ хиидэлээхпит. Аа, Онон нара комбайн тоҥхомуйамма ити нара эмэ хиидэлэнэр, бу кэлэн эмэ хиидэлэнэр. Бырасыа ыҥырык элбэх. Барты илииннэн үлэбит э? Барыта илииннэн үлэ. Билигин ото илииннэн үлэлииллэр үчүгэй курдук. Били тиргалы килиэп хантан кэлэрин илиилэринэн чувствуйдаан уже барыта механизмын билэллэр. Холобур, бу оҕолорго Били маннык үөрэҕэ үчүгэй баатык үөрэтэн ыыттахпытына кэлин баларыҥ биһи кэннибититтэн өссө күүскэ хайдыыны киллэриэхтээхтэр диэн. Тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрдөрөөһүн дьэ туга бу бара турар хамсааһын. Ону хачча ахсар буоллахтарына интэриэстээх буоллахтар. Ээ, хата роска интэриэстээхтэр. Холобур, онно манна баран ити мунньахтарга туран оҕолор эҥин кытта көрсүһүүбэр үчүгэй кэпсиибин оҕолор биһиэ күнүнэн хаччылыллар диэн оҕолор эҥин тириэргэр ырааза оҕолоттон биир икки оҕо таххан кэлэр мин үлэлиэхпин баҕарабын кэлэн үлэлииллэр уонна уже ылсан үлэлээн киирэн баран оннук буолаа хаччы биир ото наада бу наада бу аһара үчүгэй таажыгала аһара хаччытыгар дьэ бэйэлэрэ даҕаны оҕо энергия элбэх ол иһин үлэ ылсан үлэлиир онтун үтүө тутан улааттаҕына уже тыа хаһаайыстыбата Төһө буоллай оҕолору сыһыартаан сыһыаран үлэлээбитин? Былырыын ото бу Эрсан диэн уола булан үлэлэспит уже иккис сыла. Толор иккис сыла буолла. Бу уолаттар биир уол үһүс ыйын сылдьар бу агрошкола оҕолоро дьэ аңа ый буолан эрэллэр үлэлээбиттэр. Онон былырыын биир оҕону ылан ол иннинэ бэйэм уолаттар үлэлэтэ сырыттаҕым. Уже уолаттар булаатан Бээ биир туохха бэйэтин идэтинэн туохха алмаазана баара үлэлии сылдьар. Кырам буоллаҕынан армия барбыта. Ол иһин бу былырыыҥҥаттан дьэ күһүҥҥэттэн күүскэ ылсан бу оҕолору дьэ бэйэбэр оттягабайдаах күүскэ үлэлэтэн эрэбин. Ото уонна бу манна эрэ үлэлиир буолбатахтар. То дьиэтэх бу ылан көрөр буоллаххынан Дьаархан нэһилиэгэр бииргэ төрөө бырааппар хотон туппуппут. Онтубутугар хайын уонча оҕо кэлэн үлэлиир. Бэйэбит племянниктарбыт, племянницаларбыт, ким тырахтарыыстыыр, ким ынаҕыыр, бар бар онно кэлэн үлэлэһэллэр. Бүлүчээн ылан көрөр буоллаххынан, онно оскуола оҕолоро эмиэ күүскэ үлэлииллэр. Айыннары лааҕыр курдук кэлэн хыыс оттоон, хайаан, күһүн өттүгэр бу хостоон, хүбүөкүлэ хостоон, ити основной күүс-көмө буолар дьоннорбут ити бааллар. Дьаакканнан Бүлүүчээнинэн диэ. Бүлүүчээнинэн. Бу бу туга элбэх эринэн кэргэн үлэлиигин диир буоллахха дьоннор ииталлар бу туо элбэх баһырга хадда барытын кыайаҕын диэн ону онно барытыгар били бэйэм үүрэр буолбатахпын бу хас биирдии нэһилиэк үлэһит уолаттар бааллар олору түмсэммит биир үлэлээн дьэ күүс-көмө буолан бэйэ-бэйэбитин өйөһөн маннык үлэлээһин хамсааһына таҕыстан туут эфиэгэ отой үчүгэй эбит. Онон бу кыра хаһаайыстыбалар бэйэ-бэйэлэрэ маннык өйөсүһэн үлэлииллэрэ көрдөрүүлэр. Биир уже иккис сылын үлэлээн эрэбит, уже үһүс сылыгар баран эрэр. Онтубут уже көрдөрүүтэ улахан. Маннык бардахпытына хайдара эппиттэн. Тоҕо диэтэххэ бу нэһилиэк бу Хунтаар нэһилиэгэр кэлэн переработкаланан таххара биһиэ манна выгодный. Ото холобур Бүлүчээҥҥэ переработкалаама манна аҕаларын аҕалан атыылыырын ыарахан. Билигин бу ыантырга үрдүөр олорор тархата олорор еще. Билигин билигин бу проект бу холобур хас таһыллаах проект. Холобур ити Дьаарханнан хотон туттубут, Бүлүчээҥҥэ хотон туттубут. Барыта бу объекка опыт баран үөрэтиллэн тутуллубут объект. Билим бу бу механизм переработка үөрэтиллэ турар. Ол аата билим бу кып-кыра дьон кыра аспаахирга хас төлөн оҥоролоро буоллахпытын уже проегын токкуйдаан оборудование оҥоттаан уже улаатыннарыахтаахпыт. Онно улууһу кытары усхааларбын кытары күүстээх үлэ бара турар. Тимисси хуосин өттүттэн билигин тах киирэн таххан үлэлиэхпит. Граннарга иҥкисе булахата. Туох көмө кыалларынан дьэ проект хайаан баран. Онон Оччоҕуна бородуксуйаҕытындара оттон үүннэриллэр, оҥоһуллар, оттон уонна манна кэлэн туохха хараллар А, манна хранилищалаах вот иһигэр кыра дьоҕус хранилище бар, 15 тонна курдук батар хранилище бар. Манна угаммыт дьэ туох бүтээри кыммытын бүлүчээн бүлүчээҥҥэ хранилище бар манна аҕалан бүтээри кынна манна толорон биэрэ турар. Оннун тубутугар дьыссааттарбытын кытары, оскуолаларбытын кытары уонна манна Туймаада маҕаһыын уонна коронаҕа Очо хунтаар хунтаар тугун оҕуруотун аһынан хааччы олороҕун диэбит курдук да. Атаһара барытынан хин биир кыайбакка олоробут. Дигинэн элбэх ити овощ өттүнэн кыайан барытын этэргэ ылы хааччыйбакка олоробут диэхтэнэн. Онон хас биирдии фермерне маннык үлэлиэн наада күүскэ. Үлэлиэххэ хөптүнэн көрдөрдөҕүн дии. Аха, ону буоллаанан холобур Мин бу били хараньыыкынан турар хоттуоскабын дигинэ биир да бүтэр хоҥааһыахпын хаппа. Ону онну буолбата биһи механизм чен бу детсадтарга маайыгылы тиийиэхтээх чен оҕолорго, оскуолаларга уонна ити кыра-кыралаан Маҕаһыынга туттарабыт. Били аккырыыта барытын ыһан то атыылыахха сөп. Бу механизм дьоннор хамнастаан, хайаан, бу оҕолорбутун хамнастаан үлэлиэхтээх механизм. Хой бу Хааста бар булуктаах. Аха, жест били таба өр кыранис буолан өр тиийиэхтээх диэн. Төһө баара дигинэн ыраазы ороон баран төһө баара биһи атыылыахха аһыахпытын мииннэринэн, тугунаан барытын ускайдаан манна нэһилиэнньэ бүтүннүү. Социальнай хайысхалаах буолаа диэн. Оннук ба, иә, били стратегическай били тугу тутуһаҕан барытын маннык тиийэр да хата. Дьон үлэлээх буола. Дьон үлэлээх буола. Билиэн бу субсидия өттүнэн ылан көрөр буоллахха биһи былырыынга дылы бу маайыгга эрэ дылы тиэрдэр буоллахпытынан билин срок харайани икки сылга бараары турабыт. Ити бар. Бу улахан көрдөрүү онтум. Ити бар ити улахан ити. Онно манна эмиэ киириэххэ алгыы. Манна ыраастанна. Манна ыраастанна, били уже чистай зона утуйар бу бурдук оҥоро киирбитэ киирэбит. Уоруналаах бу уруккулу механизмнаах уоруна иһигэр таас таас баар манна эргийэр. Урут били илииннэн эрийэр буоллахта билиим бу аллараа мотуор мотуордаах ол таас эргитэр. Суоруну курдук. Бу холобур иккис подходум бара турар. Уорунунан таххар, онтон өссө бу ишимиэн механизма бу туо элбэх баай процесса. Билэн бу иккис процесс баттон та хииделенер онно. Бу манна курупаатах быахтаах. Дуо. Аха. Ну, ким Дьон хиир. Дьон хиир хааһыта таххар. Мантан бурдукта таххар, манна курупаата таххар. Холоор бу бу булан көрөр буоллахха бу хииделиирэ бу кэмдэ. Бу үс фракция араара. Холобур бу биһиги ити хиибит диэн однолетка пшеница, ячмень үүннэрэн бараммыт диэметинэн холобур тойбоҕой комбикорм кынан атыылыыр буоллахтарына биһи буолла бу киһи иһигэр уже оҥорон таһаарабыт диэн. Бэйэ бурдуга болар буолар. Аа, бэйэтэ уже үс араас туоҕа оҥорон таһаарааһын диэн буолар. Безотходная продукция баһаам үчүгэй. Холобур, отон Бүлүчээҥҥэ ыраазы нэһилиэнньэ атыылаһан ылар. Нара бу бурдук отун, солуомкатын уонна бу туоҕа уже үс фракция арыста. Бурдук, манка уонна отурба. Ити отурба буолла уже Бүлүчээҥҥэ көтөрдөрбүтүгэр барар уонна Дьаархаҥҥа ынахтарбытыгар барар. Тарбыйахха, атка ыанар ынахтарбытыгар. Онон туох да бу бурдук өттүттэн туох да быраҕыллыбат. Уже бэйэбитин полностью хааччынар кыахтаах Барда туһа атаххыр диye. Барда туһа атахха. Бу да бас тиэдэр дылы 100% уже кыайтаран олорор. Уже манна мен бу бурдук өттүн 11 сылтан үөрэтэн аҕалаабын. Дьэ уонна бу хаҥа дьэ үчүгэйдик былырыыҥҥаттан дьэ бу быйыл былырыын бурдук оҥорбуппут. Өр кэмнээх үлэ, толкуй. Хастаан ыһыллаах уопутун үлэ баран бастаама ручнойынан уолаттарбын кытары оҥоро сатаабын үлэлээх баар. Ман илииннэ лиидэлииллэри гинэтэ. Бу былырыын кэлбитэ. Онтон үчүгэй дьэ манна билигин бу ячмень, онтон пшеница кэлэр. Пшеница оружие киһи бурдуга полностью таххар уонна маан кэмэ таххар. Наһаа үчүгэй. Ячмень буоллаҕынан туох ба, били бастаан биһи төрүттэрбит хаҕалыылларыгар ячмень бастаан аҕалан үүннэрбиттэр ол иһин ити туоҕунан атын оҕус пшеницата, технологията. Ол иһин пшеница кэлин кэлбит буолан атын технология барыта атын атыттар механизмнары. Ол иһин барыта атын оҥоһуллар. Оннук буолан. Манна упаковкаланан тахсар бу уол упаковкалаан эмиэ манна туттара. Холобур бу биир киилэ упаковканы оҥордоҕуна биир оноккуобайыны. Хамнастара манна тахсан уже эмиэ туттараллар. Онтон мен манталарын тутабын, уонна бэйэм тигэн бараммын бу Манна хасаковой турар диэх. Аа, бу манна бу уолан холобур Олоҥорбут. Рекордтардаахтар манна. Хас биир бэйэт рекордтаах онтон ысыакалаһаллар. Бу холобур бу буһуругу көрдөрөбүн хаҥа үлэлии кэлбит оҕоҕо. Как работал, так и заработал диэн. Төһөннөн күскүлэлиибит оччонунан махаччылалаҕар. Үлэм бу баларың ысыакалааллар. Биир доҕорун түлүппэм диэн олорбот. Манна күскүлэлииллэр. Дьэ бу бу мен үлэлиир хоһум диэх баһар. Муннук курдук вот Манна туох баар итиннэ готовый продукцияны киллэрэ манна дьэ упаковкалаан тигэн ити иистэнэр массыына арааһытта турар. Бастаан бу манан тигэн хаҕалаабытым упаковкаларбын. Онтон уже бу куул тигэр массыына аҕалан дьэ бу үлэм түргээтэ. Ээ, айка да. Уонна кыракый музей курдук. Аа бу Туох чехха бу төрүттэрбиттэн хаалбыт бу хос эбэм хундууга турар, бу хос эбэм хамавара турар, барыта төрүттэрбит туохтара. Наследственно хаалбыт барытын хата бу дьоннорун хара хара хас Хата бораллан хаалбыт. Хас биирдии химияҕа бээлэрэ бу туохтарын хараникынама миэхэ дьэ бу анаан төрүт төрүччүбүн хааһылаан барбытым. Билиһин уже бу бэйэтэ иэттэрэн барыта хааһыланан кэллэ бу. Холо эбэм истэрэр массыыната Уонна бу тугун научный үлэлэрин тураллар баа. Аа бу научный үлэлэр дьэ бу хас таһыллаам холобур хас биирдии улуус климат атын атын буолар. Холобур бу Ньурба быккардыгар эме атыннаах ылаас погодная условията уже киһи хит үлэлээммат даҕаны уже айылҕаны кытары уже хитимнээх хайдах туоҕан барытын уже билэн уже туохта уопутаран киирэн бараан бу. Айылҕаттан тутулуктанар. Айылҕаттан тутулуктааххын айылҕа хайдах буолуох уонна үлэһит киһиэхэ айылҕаҥ бэйэтэ метр кистээбэккэ тахха көмөлөһөр. Туох уже били ыһыы бириэмэтэ ырыһар таха кэннигиттэн ардах түһэр игин то бэрдэ дьиэх кылтар бити моменнары барыта бааллар. Оннуттан айылҕаны эмиэ кыратык бэйэҥ нуччалар чувствуйдуурум буола да? Отоннук ба биһи биир хакабыт Маннык дьыл буолуох курдук иин диэҥҥин. Аа блин уже эрдэттэн уже көрө сылдьаҕым. Күһүҥҥүттэн игин уже биллэн уже хири кытта үлэлии үөрэннэххэ бастаанна айылҕаҥ тугун көрө сылдьаан уже үөрэнэн алаҕын. Сөҥүү түспүтэ, хаар, ардах. Ото били аһара барытын биллим диэн буолбата же почваларбытын игин хаҥа үөрэтэн бу холобур былырыыҥҥатта 19 сылтан бу хиэмэлэри кытта үлэлэһэн биһиэ ханна хиэмэ бассаран бассыбатын барытын үөрэтэн көрө сылдьабыт холобур манна. Оттон Канадаттан тиийэ кэлбит хиэмэ бар. Былырыын канадскай наҕалан ыспыппыт биһиэхэ пшеница Новосибировская 16 деген барна киһи бэйэтигэр хөп түбэһэрэ буолан ылар. Иэнэ бу холобур хиэм өттүгэр эбиэс ханнык бассара, хиилэ сөттүө ханнык сорт бассара. Онон хиэм араа элбэх баар. Холобур. Күүс өссө даҕаны Өссө даҕаны өссө да билбэппит элбэх. Билбэппит элбэх. Элбэх. Үлэ баһаам диэ. Онон бу хахабыт тугун өрө тутаммыт, итэҕэлин өрө тутан оҕолорго мэҥэрэн кэпсээн, племянницалар бытын аһара дьэ үөрэ көтөманы кэпсииллэр. Олор бу ылан көрөр буоллахха биһи төрдүс сүһүөх фермердэр эбит. Мин дьоннорум ити хос эбэм, хос эһээм игин бары фермердэр эбит. Ээ, хаантан. Холобур, Бэриллэн иһэргэ. Төрүччүнү бастаан үөрэттаҕына мин дьонум тугу дьарыгырбыт дьоннору игин диэн оттон уже барыта хааһаланан хитиннэнэн 1800 сылтан хааһаланан еще төрүччү кинигэ тугу оҥоһуллан таҕыста бүтүн. Онтон дьэ иэттэрэн кырдьык бу дьоннор бары тыа хаһаайыстыбатыгар олорбут дьоннор эбит игин диэн бу барыта үчүгэй бааты хааһалан аҕалла. Оҕолорбун кытары бииргэ оҕолорум көтөр отой кыра эрдэхтэриттэн манна бу быһыгар урут көтөр турбута барыта. Манна тоҕус толор үлүгэрдээх көтөр турбута. Кыра-кыраан, хаҕалаан-хаҕалаан, үөрэтэн-үөрэтэн. Үөрэтэн-үөрэтэн уже кэҥэтэн уже улахан объектары тутааһыҥҥа бардыбыт. Бу уолаттарым кыра сылдьан манна бу гаражка тураннар бу туоҕайын айан оҥоттооппут кус кус курусса түүтүн үргүүр. Буур оҥорбуппут бу урут эмэ хири бу 15 сылтан хири оҥорон барарбыт уже буурбутун токкуйданан бэйэбит оҥостубуппут. Манна өссө кэлэ илигинэ диэ. Аа, дьэ бу хаах таһаарар бу кэллэ. Бастаан хотон тутан баран дьэ бурааппар хаахпытын илииннэн таһаарар этим. Бу бастаан бу кэллэ. Кыра бу пластмассовай туоҕанан дьэ таһар. Онтон дьэ бу самоходнай оҥорбуппут. Бэйэтэ сүүрэр-көтөр таһаххын хамасыбааллыыгын. Онтон дьэ бу тупсарыллан иһэр. Тупсарыллан, тупсарыллан бу кэллэ холобур кырааскаланан. Бу. Хобот кэлин курдук буолбут. Бүтэһик маннык туохтаххан кэллэ. А так маннык бу кыра оһохторуу гынча кыра мелочтар буолмуй оҥоттуу дьэ бу тупсан тупсан хайдан хайдан уже бу дьаархаҥҥа турар хотонун кэллэ. Онно бу хаах таһаарарын үлэлии сылдьар. Барыта манна механизированнай бу холобур ынах ыытааһын эҥин алтан аҕайын бииргэ ыытаҕын. Уонна вычешката барыта электроднай доильнай аппараакка тураллар. Барыта механизированнай гынан оҥорон таһаарбыппыт бүтүннүү толкуйдаан. Манна билигин бу хотон уһаан турар гаражтаах айын һыгыары. Олох кырдьык. Бу оҕолор уже үлэлиир Киэҥ, киэҥ толкуйу да? Бу барыта. Хоҕуруундан көрөн кэлэн игин баран Ээ, оннук баран көрөҕүн диэ. Көрөн барытын үөрэтэн бу тарбыйах бу туйатын эҥин барытын оҥоробун. Уоттар бу кытары оҥот ити хотон тутуллубутун кэннэ элбэх оҥорон таһаарбыт. Бэйэн сварщик буолан бэйэн олох оҥорон иһэр буолан. Оҥорон оҥорон иһэн онтон өссө тупсарыллан бу Бүлүчээҥҥэ Андрей Алексеевичка хэриилээн хотон туппуппут дьэ. Улахан көтөр тура фермата. Уонна бу хоттуоска хаччыровкалыыр остуолбут абыралла билиҥҥээҥҥэ үлэлиир дьэр күүскэ. Уонна сеялкам бар буо дьэ. Дьэ билигин кэлии аа. Бу Андрей Алексеевич бу турар. Бес операцияны оҥорор сеялка. Бу хоттуоска моркуоп, бу моркуоба баһар эбэккэ үүннэ. Э былырыын. Бу кэллилэр дьэ сеялка. Бу дьаархаҥҥа үлэлээбитэ, уһат таһыллаахха оҥоһуллан таххыбыта. Сеялка три в одно. Уһат таҕа сыллаахха уже токкуйдаан оҥорбут. Онтон былырыын бу маны үчүгэйдик механизмын үөрэтэн үөрэтэн бу этэр гылы тимиттэн хомуйан таһаарбыт буол. Баар тимирдэртэн диэ. Баар тимирдэртэн. Онтон бу дьэ бу диск хакаастаам үрдүгэр пять в одном туоҕан хиэмэтин барытын ыһар. Бу многолетканы, однолетканы барытын ыһар. Иһигэр многолетканы хорох сигэ көсүөдү түһэрбэт, оны иһигэр били буккуйар механизмна манна удобрениетын барытын биирдэ ыһан иһэр, хас да операцияны биирдэ оҥорор. Онон бу буорун дискэлээн иһэн хиэмэтин түһэрэр кэнниттэн көмөн бу субчистай катуогин барытын биирдэ оҥорон баран. Бу эфиэг үчүгэй ба, бэккэ үүннэр. Апкаккатын аста. Аһан, бу отобахаддын наға дужа хаста. Бу мантан жаакканан күс коңорбута. Өссө тупсаран бирдэ. Аа, мантан өссө былыр тиен бүлүшээн оҥорор тирии одну. Э иллер аһы. Онтон жа бу пять в одном бу бүлүшээҥ күс күлэлиһит. Бу же чёркалыыр эгер хатара хоспут буолу. Ээ, бу оҥоһуллан тахсыы бурдук сыала булар да. Сухой моркоп көбүкүлэ да. А, бу моркоп дьэ бу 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 хоторутаат хаан кэллэ. Ыйда буолан кэлбитэ бу ыскааптар. Бу 30 киилэ адылы хатарар. Моркуоп, үбүөкүлэ ити манна 30 биир күн 30 киилэни хатарабыт. 14, 15 чааһынан манна кууран таххарбыт. Дьэ, бу готовый продукция бу кэллэ. Сушильная үбүөкүлэ, сушильный моркуоп уже. Хатарар иннибиккин бата. Дьэ бу ыскаап кэлэн убаһатын хатаран экспериментально оҥорон көрө сылдьабыт. Билигин дьон биһирэбилин үчүгэйдик ыллаҕынан дьэ оҥорон аҕалыахтаахпыт. Аҥа продукция бу. Бэтти. Бу морковный, свекольный чай бу дьоннор аһара маны сөбүлээн ылаллар. Билигин бу таҕыстылар, бу ыскааптар кэлэннэр дьэ. Бу биир киилэ моркуоп сылдьар. 110 грамм. Хеп онон били дьоҥ этэбин абыны кырана кутаарын диин орохтор барытын кутаҥа хада манты вот буолна үлүннэ диди уна бу буолна үллэн тахха бу кыр бу 110 грамм биир киилэни тутан турабын бу бэйэтин бүтэрбит ыйааһынын төптөр ыраазылар сушильно онон үчүгэй удобно бу биир киилэни ханна бар бу Хүбүөкүлэр киэнэ буолла 135 грамм тахсар биир киилэттэн. Онтон бу бу барыта бүлүчээҥҥэ үүммүт туохтар. Манны хаалла. Дьэ бу Хэлиэһинэй бурдук бу кэлли ячмень. Хэлиэһинэй бурдук пшеница арахсаллар манна. Онно бу пшеницаттан манка крупа. Онно бу ячмень. Онно манна Тамаҕатык бара турар, а? Ээ, үчүгэй кыайан успейдаабаппыт. Туохпут хуорнабыт маала кыраһа оҕусча хыллааҥҥа туга үчүгэй үлэлээтэҕинэн аҕыс уонта былырыын түөрт тонна курдугу оҥорбутум. Быйыл көрдөхпүнэн уонча тонна тиийиэх курдукпут. Билигин аҕыс пока аҕыс тонна курдук буоллум. Оччоҕуна инникитин арыы мощностькын күүһүрдэр былаан баар буо? Ха уже проектпын бэлэмнээтим. Улахан уже икки этээстээх улахан переработка туттабыт. Ол улахан проект үлэҕэ киирэн хаалар түгэнигэр дьэ Оҕолорбун кытары өссө күүскэ үлэлиэх. Өссө элбэҕин эччийиэхтээхпит диэн. Мен билин ото күүскэ оҕолору кытта үлэлэһэбин диэн туохтаах үлэлии сылдьабын. Сыал-сорук. Сыал-сорук кинилэр хаччылаан тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук бу подарочный набор үрдээҕин дьэ куоракка барар бу. Мантан хунтаардар хата киһи үөрэр. Холобур бу подарочный ылаллар уонна бэйэлэрэ дьоннор били дьонноругар бэлэх ууналлар. Ону этэбинэ бэйэҕэ тоҥорбут курдук отой хайааҥҥы туттарыҥ диибин. Мин туох да диэбэппин диибин. Үөрэбин эрэ диибин аны. Бэйэҕэ тоҥорбут курдук киэн туттан Морковный чай киирэр эбит. Өбүөкүлэ чайа. Элиэһинэй бурдук, хааһалар икки арааһан киирэр. Оһубуй дии. Онон бу мана холобур бу инициал эмиэ барыта турар бу бэчээттэнэ. Ураты бэлэх. Ураты бэлэх. Мен оригинальный. Оригинальный. Мен туох чиибин айылха күндү бэлэҕин дьоҥҥо бэлэх уунабын дии. Бу дьигинэн айылха бэлэх ууммут бэлэх туохтара бу, ону дьоҥҥо тархатабын. Уонна бу Москва хакастаабытыман Тюрка. Тюркалаан таһар Көрдөрөр нокодя. Түргэн баатык тюркалыыр. Отут киилэн отой аҕыйах мүнүүтэ кынаҥа. Ээ. Аамай түргэн механизм наах тюркалыыр. Калашников диэн ааттыы мантыыбытын Кэтээн көрдөххө бу 18 уон аҕыһыттан устудьуоннаан, хайаан, атын тэрилтэлэргэ үлэлээн, холобур бу дорожнайга ити уоппардаан игин кэлбиппиттэн билигин кэмсиммэппин отой күүс-көмө буола сылдьар ити хыбаарсыы барыта ити ол аата миигин бу эччийэн эччийэн баран уже бу тыа хаһаайыстыбата уһуйуллан дьэ уһуйуллан бүтүн хатарыллан баран дьэ дьонтон үөрэнэн баран дьэ бу тыа хаһаайыстыбата киирбиппин диэн аһар ырытты күүс-көмө буолар оһон хатан дьэ ол иһин уолаттар буну мэтэбин эһэ киэринэн үлэлээн кэлэн отой отуккуту арыгын лу күүскэ хамсанан дьону кытта хайаан информацияны барытын хомуйан кэлэн дьэ улуускутун хайыннарыахтаахпыт оннук буолуохтаах дигин олохтук эбит бэйэтэ онтон дьэ ити 10 сыл иһигэр олоххун булоххоҥҥун түөрт оҥуттан уже оҕолорбун иччийээһин олоруохтаахпын. Механизм оннук эбит дигин. Ити механизм барытын хааһылаан үөрэтэн өссө да хороон билбэт буолуну барытын үөрэтэн барытын били опыттаан көрөһөддер киһи. Дьэ күндү көрөөччүлэр олох Станислав Иванович сүрдээх киэҥ толкуйдаах, оннуттан бу үүнэр көлүөнэҕэ бу бэйэбит төрүт дьарыктарбытын, үлэни-хамнаһы сыарыхха диэн үлэни-хамнаһы сылдьар киһи, онон үрдээн дьөһөхтүбүт, онон кэпсээнэ элбэх, өссө да кэпсэх быһалаах. Онон дьэ махтанабыт. Ханаабытыҥ барыта табылла турдун. Онон не диэн баҕа санаабытын тиэрдэн туран. Үчүгэй манна кырдата тураргыт ото үчүгэй. Дьон һыссыкалаһар Махтал. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, уонаттан эһиги Станислав Семенов курдук эр бэртэрин, үлэ дьонун билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга киирэҥҥит эр бэрдэ диэни булуҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри.